Ni samani obo tabuk made mankha. Photo section choli tongo tabuk chini abo o. Ni chini mwnai Bosonto ni thani ko bo je 1K subscriber kakha hwnkhe party rwna hinmani abo chwng tini mankha. Tei ma rwnai tabuk aro waisa. O thasok kaino. Pura ang bai baksa hwnkhe chongwi naidi bo ma hai wng tongkha. Ha. Vlog mani ang bai baksa hwnkhe bo ma hai wngkha chong. So, hello everyone, welcome back to my YouTube channel again. Lamsogo norokno kwtal vlog o, hwnkhe tini tok to aswk morning bo khlaiya vlog, hwnkhe morning o aswk slap yani bagwi, hwnkhe tei jora o bo mobile rok bo charge kwrwini bagwi khlai maliya, hwnkhe miya phuru charge rijak ya bwla haini bagwi. Hwnkhe tabuk vlog tengsai tongo diphorni 12ta, 12:28 rok wngkhna, 28 rok wng tongkhna, 12:28 rok wng tongkhna, tabuk se vlog tengsao. Hwnkhe tini ni vlog wngkha special wngnai, emon je norokni bagwi bo special wngnai, ani bagwi bo obo wngnai ta. Hwnkhe so norok vlog no choya suk jora nai tonglai di, hwnkhe video no chajagwi tongo hwnkhe bo like, share, subscribe and like khlaina tabuk di, hwnkhe kwtal nai tongo hwnkhe bo please subscribe khlai kwlangna tabuk di. Hwnkhe morning no hinjak sinai, morning o phungo nai tongkhai bo good morning, diphoro nai tongkhai bo evening, afternoon, o tita. Hwnkhe norok video no choya suk jora nai tonglai di, special, ekdom special wngnai tini ni vlog. Hwnkhe aswk din ang ani dol rokno, dara songno obo rimani, obo khlaimani, tini no obono ang borokno obo khlainai special obo party tongo, party khlainai, hwnkhe party rimani ang borokno 1K wngkha, hwnkhe party tongo norokni bagwi hinwi samani, hwnkhe o party tini borokno ang khlai rwnai, party khlainai, hwnkhe ekdom gorom wngnai tini. Borok ang biyang room o kwrwi do borok. Ang borok thang, borok thang hwnmani, o yang side o se bolongo tha chokna bagwi, bolongni tha chokna bagwi thang naijak borok. Chirikma khorang rok khnao. Ang borok thangkha, borok thangkha hinwi chongwi tongo. Twi tukuwi musuwi obo hui paikha. Siya. Ang borokno tak twlangwi phunuknai, norok obo rwna jora suk jora nai tonglai di. Ang takle pura ekdom tongmanai 7 rok time wngkha hwnkhe, phungni morning 7 time rok wngkha hwnkhe ekdom satung obo mani ta sasidi, satung tungmani, satung bo pasao, sal bo pasao. Obo to maisingni season paikha bwla takhai, oboni bo satungni, watwi satungni season hwnkhe ba jora to tongya, bini time to thango phaio wngnai tongnai. Tei tini obo hwnkhe first YouTube payment manwi rwkha, tei abo bai party khlai rwnai first, norokno o rang bai party khlainai. Tei ang YouTube payment bwswk mankha, norokno ang phunuknai. Tabuk to obo yako sariko bazar thangkha khe ang norokno phunuknai. Oi! Oro salai tongnai ang norokno phunuknai to tabuk. O, nokhorkha, o, yang khe hostel se, o borok. Oi! Hai? Hwnkhe thangkhana tabuk borokni yango, borok tha chok tongma jagao tha rok da mankha, bwswk rok mankha, bwswk rok tor, obono phunuknai ang norokno. Bolongo se bolongo. Oko. Ya, ya. O tola o borok. Oko, o tola o. Current thangphai, thangphai. Thangphai, thangphai. Oi! Thangphai, thangphai. Ok. Tata kok tata sawang. Pura kotor kotor. Tor masa, tor upa. Tor mani. Muya sibla baba muya. Oi. Aya! Lai diba sijil mo. Oh mayo. Hingke nwng nugwi mankha tabok je video nainai borok. Chwng bomswk ni bomswk khai twlangkha o thano. Wakhra. Sari party ni bagwi kosto, ekdom kosto khlai tonglaio dara song. Tor mani hingke ta sini pura. Borok lai bo phang rok hinwi se wansoknai bono. Chwng ulo last time o ending o phunuk rwnai norokno bwswk khatorwi tongkha tini ni chwng lucky tini se. Norok masa mangnwi wngkha obono. Chwng real o nukya ba oborok hinwi chongnai tamo hwnai buphang ni oborok birum rok hinwi chongnai. Haya ko ni se thango. Haya ko. Sari engke. Ikhe ba kasa. Haya waisa jor ba. Jor ba khe. Nagari busuk lok busuk tor. Ang bai baksa lagna pura pakka. Arpang bo kesa ang sa. Pura ang bai baksa langnai pura pakka. Photo, khich khich photo. Photo section choli tongo tabuk chini abo o. Photo section choli tongo tabuk. Choi thang bai kha abo. Sak kusung sani tha. Man man tini. Sak kusung ani ang bai baksa ani khe tei logo. चल, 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 होगा इतना। Dega de. Pura ang bai baksa hwnkhe chongwi naidi, bo ma hai wng tongkha. Ha. Vlog mani ang bai baksa hwnkhe bo ma hai wngkha chong naidi. Yang bo vlog khlai tongo, borok ni khe YouTube le kwrwi, Facebook page tongo, borok no bo follow khlai lai ri lai. Vlogger, vlogger, oh, vlogger ma. Yang bo Facebook. Aro orni kaisa sobi tongmani, aro kaisa. Vlogger ma. Omo khai camera open khlai kha kino, yang bo abo. Amo khai wngkha. Follow khlai lai di, hingkai. Follow khlai di, follow ani mungo. Borok oro ni joto Facebook bai simi khlai o. Ani Facebook no follow khlai di, follow. Facebook simi se borok ni khe, hingke ani khe YouTube channel ta hingke borok khe Facebook, borok khe Facebook page obo khlai o. Hingke ang khe YouTube o samung khlai o. Josi o sobaikha thok fuel up khlaina bagwi. Omo khe chini Gonda twisani. Obo fuel up khlaijaknai obo sobok. Jotono sari kaham. Tini chwng phailaimani wngkha. Chini chota YouTuber. Bini 1K kamani khusini bagwi bo tini chwngno mui charnani sajak kai tongo, mui nalnani phai tongo. Mui pai charnai kho chwngno. Yang no live long. Ang tabok tokphai dogano sokphaijak tong lanai tonglai. Bachini sinimani borok. Bono dorna no nai rok bini ko phaina hoyo. Mui nalai rwna phaimani mangla khai kok ma salai bai faltu. Ang kahai kheno lelai tonglai kha ar tama kha. Mui nalai naising laisa. गरम गरम ले लो। O thasong kaino. Gorok, gorok. Guys. So, hello everyone. Tabuk bazar ni sokpaiwi vlog choli tongo, ska kok hamya ta sal. Chini YouTubers. Ang borokno samani tini. Noni khai khorang no pri de. Je ang samani. Kena vlog kha. Ibro roni jang roni chungya. Subo. Chungwi bo ara kini jak. Ang borokno kok kaisa kainwi sanai. Borok tamsa norok khlai nai di. So, oko bazar ni phaiwi mui rok songlai tonglaio. Oko. Aswk oboni bagwi sijak ya. Oko. Mui bahan. Kono ang kasi diphoro samani do. Kono party hinwi samani ang norokno. Party rijak hinwi samani. Kono nungjaknai oboni ya. De chajaknai simi ni bagwi se. Kono nungjaknai tongjaknai drink drink kono kwrwi. Je chajaknai. Je chajaknai ni bagwi simi se. Tai kono kwrwi. Oro khe tha bai, bolongni tha bai. Tasing diphoro sokmani nuk khna norok. Sorry, sokgwi phunukmani nuk khna. Bwswk tor, bwswk oblok, hwnkhe o tha bai. O tha bai tok bahan songjak. Kai oro 3 kg ni bahan tongo. Koi kg? 3 kg. Ee, shit, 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 man. Hwnkhe yang godok. Yang godok sanjak. Hwnkhe dra. Sade. Ang je nokno party rwnani samani tabuk made mankha. Mangjaya kho. झूठ बोलो, बार बार। Do, ang sasino. Manglai mankha, mato somoi kisa lokha. Haipong video. Happy na sino. Hello guys. Chwngkhe bini subscriber rok. Khobuyong khobo. Khobuyong subscriber rok chwngkhe. Khobuyong khoro. Bo je kok rwmani abo pura khaika. Khunjuro 1 second rok ya. Hwnkhe bo saka 1K subscriber wngkha hwnkhe direct no khwna sori charnai. Haiphano bo khwna sori mane samani loge loge chari manliya. Haiphano koyek din ni pore charikha. Chwng kuno aswk jobor koro khaijak ya bono. Nwng tuma kha kha gaya ano. Nwng hai dress rok no naithok ring singla. Do kisa. Oi do. Tabuk ang je nokno party rwnani samani obo tabuk made mankha. Manjak. Tuma hnai. Hambai margwn no 1K subscribe. Arek sa nini channel no kuchugo wngnani bagwi ang subscriber rokno koijago. Koijago. Hambai. Hwnkhe norok borokni khuktwi khwnawi mankhwna, hwnkhe borok tam saka, hwnkhe borok ang je 1K wngkha party rinai hwnwi samani, hwnkhe borok bo onek support khlaikha, teibo khlaibai tongo, teibo khlaijak tongo, random player ni bisingtwi, hwnkhe sorry, hwnkhe norokno kunu oborok rimaliya, hwnkhe rinai. Oboni bagwi next vlog khlai phainai. Ang next o sawano norok naising simi tonglaidi, hwnkhe borokni khuktwi sawi mankhwna, khwnawi mankhwna, hwnkhe ang tam, borok tam saka, borok tam hwnkha, hwnkhe teibo support khlaidi, hwnkhe 1K kamani bagwi borokno ang party rimani, hwnkhe borok tabuk onek khusi wngjak. Khusi wngphano kisa ler wngkha rang rokni bagwi, hwnkhe rang rok naising tongma bagwi, rang rok kwrwi khe bahai khe party rina bahai adeba. Hwnkhe rang tini o mankha, hwnkhe tini no borokno ang party rikha. Hwnkhe mui munkha hwnkhe mai chalaini chwng tabuk. Hwnkhe yang hostel o bo mui rok songlai tonglaio, obo munkha hwnkhe baksa khe chanai. Hwnkhe norok tini ni video bahai wngjakha, please comment khlai tabukdi and kwtal nai tongo hwnkhe bo subscribe khlai kwlangna tabukdi. Hambai joto. Maising bagwi kwchangma bwla, kwchangma bwla. Hor tongma tipai godok bo. Godok bo chwng songlai tongo. Hwnkhe yang paikha. Camera romwi tongo dara. Bono o godokno songwi tongo tabuk. Hwnkhe hor kaham jotono. Hello, viewer, subscriber rok. Chwng khe bini. My dear followers. Oh, ani Facebook o habwi dakti dakti follower bari di. Ping pang. Bohai reels ke thik ke pathaya. O bwskangni video rogo sakha rokno, borokno bo borokni Facebook page bo tongo hinwi, borokno bo follow khai riri baidi, hwnkhe Nobin Tripura hinwi kaisa tongo, hwnkhe Sekhor Gabing hinwi kaisa tongo. Hwnkhe borokno bo please follow khlai rilaidi, hwnkhe ani bo page kwtal, Facebook page kwtal khulukjak, hwnkhe bono bo obo khlai rilaidi, follow khai rilaidi. Bini bo Facebook page tongo, hwnkhe bono bo follow khlai rilaidi. Hwnkhe Nobin Tripura hinwi bini bo Facebook page, hwnkhe yang khe Sekhor Gabing hinwi bini bo Facebook page tongo. Hwnkhe kwtal Facebook page tongo, hwnkhe follow khlai rilaidi. Hwnkhe bahai wngjakha, please comment khlaina tabukdi. Next vlog o malai phiyonai. Norok bai tei bisa. Hambai jotono video no paithak jora nai tongma bagwi. Hello guys, hwnkhe chwng tini chini mwnai Bosonto ni thani ko bo je 1K subscriber kha hwnkhe party rwna hinmani abo chwng tini mankha. Hwnkhe chwng onek no tongthoklaijak, chwng duita room belai no mililaio. Gondatwisa ST Boys Hostel ni borok no phunukdi. Borok joto chwng mwnai mwnai no hinmano bai bai. Chwng belai no close khe tonglaio, ingko chwla mwchang mwchang. Bo saksa ekdom mwchangjago, saksa ya, chwng joto mwchangjago bono. Ekdom kaham kaham tongo hostel o. Tam sanai, hwnkhe chwng tabuk mui thai akoi songlaiwi pailaikha, hwnkhe tabuk chanani bari se. Party wngkha hwnkhe o je chuwak nungmani obo nungmani ya, just chalai nunglai se chini. Chwng tabuk go tam sanai hostel rogo chwng emne phano abo haiya. Tano saya bo. Hwnkhe good night all my friends. Chini video no aro no mwthak sinai. Bye bye. Hostel ni mai chana bagwi abo naisinglai tonglaio. Mai chana bagwi ready wnglai tonglaio, hwnkhe baksa le chalai bo tongkha, hwnkhe baksa onai bo tongkha kho, hwnkhe samung khainai. Onai tongjak. O ko. Oro, hwnkhe yang bo chai tongo, yang bo chai tongo, yang bo chai tongo, hwnkhe oro khe berajak, hwnkhe mui special. Special. Kono pari pari special se hindi. So, aswk kwbangma kok rwngya. Video no oro no end khlai sinai, hwnkhe next video malai phi sinai. Bye bye, jotono hambai. Good night, jotono.